Wawa makosana wawa ndakubweretserani nkhani pano. Simplex Chithyola banda ndi zoti basi wavekedwa zibangiri. Apolisi ku Lilongwe amutapa iyeyu. Iwe takubata chifukwa chonena kuti no. Zachuma riwe. Ukamvera komweko. Inenda tamati iwe ukufuna so zika tamati apa. Ndithu ali ku polisi. Anyway zimagayi mundilole ndifotokoze bwinobwino kuti kodino zikuyenda motani. Mmamawa leroli kwapezeka zonena kuti Simplex Chithyola banda I think anamva kunena kuti amafunidwa ndi polisi basitu wakazipereka yekha ku Lilongwe ku area 6 kumeneko kumatchedwa kuti no fiscal police. Apolisi amene iwo ntchito zawo amamanga anthu amene anasokoneza nkhani za chuma akayankhe bwinobwino. Ndetu Simplex ataona zonoti wamva nkhani basitu kazipereka kumene kwa yayi ndabwera rumo ndifuna ndi mmene apezeka zoti amanga ndithu ndi kumveka zibangiri ali chakumene koko ndithu. Funso kumanena kuti mlandu omwe amangira ndotani. Nkhani ndionena kuti apolisi watu anapita kukatenga ndiye kuti warrant imene of arrest akuti notu chilolezo chonena kuti amumangire munthu ameneyo anakachitenga ku Nkukula ku khoti la Nkukula kumeneko kenako ndi mmene apezeka zonena kuti basi angochigwiritsa ntchito leroli ndipo notu wathandiza apolisi kunena kuti asachite ndekuti kuononga mpaka na mafuta wakangozipereka yekha. Mlandu wake ndotani tekuti ndi fiscal police imene mayang'ana nkhani za chuma anasokoneza ndalama ndani ndekuti obviously mlandu wake ngokhudzana kuona kuti mkuluyi adasokoneza ndalama somewhere somehow. Funso kumanena kuti ndalama zake zitino zinakhala motani. Apolisi pakanali panopa mlandu weniweni sanawutchule paja tamatenga kanthawi kawo ndi amangatu weekend iso kaya adakamanga mwina dzulo bwezi rakhala konde kuti masiku ochuluka zedi komana apapa amanga ndi zonena kuti leroli I think mawa ndi limene kukakhale zonse bwinobwino ku court kuti no zikuyenda motani. Ngati angampitise ku court ndi mlandu weniweni ndingaumve apolisiwa akampitisa munthu pa court kapena yapo akasankha kunena kuti no atiuze okha komano mukhoza kuona mlandu wake ndokhoza nankuna kuti mkuluyi anasokoneza za chuma. Anasokonezera kuti mango muda basi Chithyolayi simukuona jeni famu yake ija kulemba anthu ntchito kumene koko namuleli famu kupanga chanu akuchita zinthu akuitha kuitha komano nangala morundira molotu basi mkuluyi tisaiwale zonena kuti ndi amene amayang'anira chuma cha dziko lino. Kumphika kwa zachuma kumene kumasungidwa ndalama za kunoko ku Malawi. Ministry of Finance oyang'anira ndithu zachuma m'dziko muno mulamuliro wacha kwera mkulu akadali kuti amene yoyo ndipo mkulu amene amamwaza ndalama uja madelegate a MCP basi kuwapatsa zimamiliyoni akuti mukandivotere ine kuti no basi ndikhale ndi kuti secretary general mlembi wamkulu wa chipani cha MCP ndi kuti no ndi amene yoyo kuti Chithyola musaiwale akaita kumenya alliance ndi zake zikhale ng'oma nyama zikuluzikulu ndi panopa nyama zikuluzikulu zinabisala kuti ka nayenso ndi umaita udabwaso kuti kodi ameneyo bwanji kodi anali limodzi kumatengana basi mapita ku Mzuzu kukagawa ndalama iyayi mukati votere ife mamiliyoni ndi mamiliyoni ndalama mazitenga kutino mazitenga kutino ndalama. Now you expect kunena kutino panopa ndi kuti musamafusidwe mafuso. Yes now tikuyembekezera izizi kunena kuti magaya akhala akumangidwa magaya akhala kugula zimagalimoto kumadabo zoti magaya nomonera ndalama izizi mwazitenga kutino. Why did not sitinamve bwanji ino zono kuti mulini ndalama zochuluka zedi chonchi mbuyo mudzatu tikumanena choncho ndikuti tikukamba no nthawi zaka za mbuyo zonse zijasanalowe mboma anthu amene wawa bwanji sitinkaona no akumagawa zindalama chonchi basi nokuyamba kugawa ndalama. Convention ya chipani cha MCP mu 2019 mene ankakasankha adindo akayimire chipanichi kumasankha ndi kuti maudindo kumene kucha bwanji sitinaone kwa Chithyola banda wako gawa ndalama kumene kucha za kampeni mamiliyoni kumali mboma basi kumagawa kumamwaza mamiliyoni ndefe tikalephere nokufunsa kuti chochitika ndi chani tinkadabwa kumeneka kuona kuti kodi apolisi ndi zonena kuti anthu amene wamunene kuti alibe milandu bwanji ino usango atenga chabwino mukango afunsa kakafotokozeko. This is it now
ndizonena kuti amanga pano pate kunena pano magayi ndizoti akhala nditakayankha milandu imene ende milandu yo tikuzane ndizonena kuti nakakhaoti ati atuluka ifeti zabwera pano pakuza kupasirana magayi milandu yake jato ndiyotere ndi apapate makhata ipanga activate ndekuti Justin Tege padzate makhata kumayenda nano ma-update onse amene zikuyendera panopa mungoyena udzozonena kuti wamangidwa ndipo amene atsimikiza izizi ndi ajaru a Jefferson kadzipatike mkulu amene amakhala kumabereka anthu amene wakumbuyo kumapita nawo pa khoti basa atabereka katero azilimba mtima kuti mwina mwake tikhoza kukawina mlandu tikhoza kapezeko zonotalandira mabelo nkhani yake makhanda kuti mkulu amene Jefferson kadzipatike ndi watsimikiza kuti amanga kumanga kwakenso nkonena kuti wachitatu kupita kukazipereka yekha pakanali pano pa mlandu sitinawumve kuti mlandu wake ngotani koma amene amanga wa polisiyo ndizoona kuti ndi apolisi amene amayang'anatu zija zachuma fiscal police osati wa polisi ake amene amakhala pansi ulodi traffic police ayiso awawanda aja amene amayang'ana nkhani zachuma nde we already know tukamba zone kuti amene akhozokhala sokoneza ndalama nthawi ino yakwana magayi kunena kuti anthu akumane nazo zilango and how I wish anthu amene wakanati azigamulidwa fanele tu milandu yacho nachimwendo banda ja zizi anthu andalewa milandu yawo zizi koma ndi kuti anthu ena ake to basi tu amene abaka nkhuku tu ndi serious tu mpaka masiku awiri mpaka nakalowa kale ndi kuti kundende anthu amene wawa bwanji how I wish akanakhala zonoti anthu amene wawa akumajajidwa ndithu kumagamulidwa ndingofuna kupatsani ka story dzulo magayi kodi dzulo dzana amene parliament imatsekedwa because parliament yatsekedwa iti kuti noti amalizano session imeneyi kenako mwina akadzatsegulanso session ina pamene adzalowenso mparliament aphungu adzandala akhoza kubwerera ku nyumba chinachitika ndizani dzana magayi etu kunapezeka zonoti atsanaitseke ndi kuti parliament ja magayi ena akanayamba kunjenjemera kumeneko ndekuti achita kunkuyiwa achinazichola banda amanjenjemera kuyesetsa kuti mwina makathamangitse zinthu akuti yayi madebate asakhale morani nkhani yake ndizani chifukwa anamvetsedwa mphekesedwa onena kuti kwanyamulidwatu mawala mtitu kunja akutu anthu ena akakhoza kusezedwa kumeneko paja apolisi amadikira zonoti asiyane kaya amalize kaya khoti la region parliament yawo parliament session akamaliza pamene liyambe kuwaseza tsopano ndazoti baba kwaveka zonoti anthu ena akakhoza kusezedwa ndawe nali esanalibe ali njenjenjenjenje kumangofunsa bekunoti magayi manjenjemera chani chifukwa kuti iweyo ngati siolakwa ndizoti sumaina uziopato uziopaso chani you can't be afraid because kunena kuti okay and the example yabwino mwe ndingakupaseni ndione kuti baba malondera munamuva kukamba pano kuti yayi anthu amene manota anaba ndalama awo bwanji osangobwera mwamange bwanji osangobwera mwamange amene bwanji mukumangozemberera ena akanasokoneza ndalama amangeni amene amangeni ndizonena kuti akamayankhula molimba mtima yoncheja mungoziwiratu zonena kuti manja ake ndotani ndoyera iyeyo sanabe nawo sanasokoneze sopano anthu edake mukamaona baba akamayankhula zimenezo mparliament muja nkhope zawo zimakhala zili ndwi komanso ndi kuti akutani akunjenjemera nkhani ndiodera asiwapo kena kaka amenewo chilipo chimene akunjenjemera otherwise sungangodzuka lero ndikuyamba kunjenjemera fo chonena akakunena kuti tikumanga ngati ndiosala kuti mati tiyeni pa court pomwepo tikaonetsane chifukwa chonena kuti chani ineyo manja anga ndoyera unless ndikuti unapanga zina chake ndefanzi manjenjemera kumene koko ikuziwa zonena kuti baba ndizonena kuti tikhoza kutani khati kutapidwa chaposezedwa ndi here we are ndekuti 2 days later ndiponso 48 hours sinathe kwapezeka zonena kuti chani mmodzi wavala kale zibangiri kunena kuti nofanzi ndekuti nkayembekezera zimene zitachitika akhala kumayembekezera kuti iyeyo ndoti samangidwa for amasunga pakamwa pake tosamayankhula chithyola tahawa mazizoti mwina andiwala ndikati ndisamayankhule koma ndikamayankhula ndikakathele mchitokosi cha polisi anyways it's about time now basi magayi mukayankheno nkhani zimenezi ngati ndinosalakwa wese khoti ndilemereka kupangeni clear out likapezekotera kumasulana koma ngati ndinolakwa magayi basi inuyo ndekuti mukakhala mukapezeka mwina mwake kuja ku Maula. Welcome to Maula prison. Anapanga kale rufilimuyo achinakendo sifeyo yayi nde akakulandirani kumeneko anzanu kuti mwina mwake mukachizinaonso kumeneko kuli anthu kumeneko jako mukachizinawo mukamve nkhani zawo mukakhale ma bedrinet amene ma brothers amene mukakhale nde kuti ma brothers ndi anzanu kumene kujako ndi tudi tikupasani ma update onse amene zingakhalire in case of any development mazuwa kale pangani subscribe amene sunapanga subscribe zingakuponyeni akuti